Mae cwsmeriaid yn wirioneddol bwysig i unrhyw fusnes. Wedi'r cyfan, os nad oes gennych chi gwsmeriaid sy'n prynu'ch cynnyrch, fydd na ddim incwm yn dod mewn i'r busnes a fydd gennych chi ddim busnes. Marchnata yw'r ffordd o gyrraedd eich cwsmeriaid. Mae marchnata'n rhoi set bwerus o arfau i chi. Ac os ewch chi ati mewn ffordd gyson a threfnus i ddefnyddio'r cyfuniad iawn o ddulliau, yna fe allwch chi sicrhau bod llif rheolaidd o gwsmeriaid sy'n talu ac sy'n dod nôl yn syth at eich stepan eich drws. A does dim rhaid i hyn gostio ffortiwn. Defnyddio'ch gwybodaeth yn hytrach na'ch cyfrif banc yw'r gyfrinach. Dyma'r 4 peth pwysig: y cynnyrch, y pris, hyrwyddo a lle. Mae meddwl am y 4 hyn yn ffordd rwydd i chi ddiffinio'ch marchnata. Drwy ateb nifer o gwestiynau, bydd hynny'n helpu chi feddwl beth y dylech chi ei ddweud wrth eich cwsmeriaid a sut ac ym lle y dylech chi ddweud hynny. Mae rhoi'r cwsmer wrth galon eich busnes yn golygu rhoi beth mae nhw eisiau iddyn nhw. Sut mae'ch cwsmer yn elwa o'ch cynnyrch neu'ch gwasanaeth. Ac wrth ddiffinio beth sy'n arbennig am yr hyn rydych chi'n ei werthu, bydd hynny'n helpu chi sicrhau bod eich busnes yn sefyll ar wahân i'r dyrfa. Does dim pwynt i chi geisio gwerthu i bawb chwaith. Mwyn llwyddo, bydd angen i chi ganolbwyntio ar y bobl hynny sydd eisoes wedi dangos diddordeb yn y math o gynnyrch neu'r gwasanaethau rydych chi'n ei cynnig, a'r bobl hynny sydd ar arian i brynu. Mae'n beth da creu darlun o'ch cwsmer delfrydol, sef yr un sydd fwyaf tebygol o brynu. Pan fyddwch chi'n gwybod pwy yn union i'ch cwsmeriaid a'ch bod wedi diffinio'n glir beth rydych chi'n ei werthu iddyn nhw, bydd y gweddill yn dechrau disgyn i'w le. Prisio, enghraifft. Nid dim ond y ffigyrau sy'n bwysig, mae llawer o ffactorau eraill, y tu mewn i'r busnes a'r tu allan iddo fe, sy'n gallu dylanwadu ar hyn. Pa werth rydych chi'n ei roi i'ch cwsmeriaid? Pa ddelwedd rydych chi'n awyddus i'w chreu? Faint mae'r rhai sy'n cystadlu yn eich erbyn chi'n ei godi? A beth am le? Ar ôl i chi ganolbwyntio ar eich cwsmer, mae'n haws o lawer i chi benderfynu ym lle rydych chi'n bwriadu gwerthu eich cynnyrch, neu'ch gwasanaeth, a pha sianelau dosbarthu y dylech chi ei defnyddio. Ac yn olaf, hyrwyddo. Yn aml iawn, dyma'r cyfan y bydd pobl yn meddwl amdano fe pan fydd rhywun yn sôn am farchnata. Mae dwsinau o arfau a gweithgareddau hyrwyddo ar gael i chi ei defnyddio. Ond cofiwch, wrth i chi ddewis pa dechneg i'w ddefnyddio, anelwch bob tro am y gynulleidfa fwyaf posib ar gost leiaf. A gwnewch yn siŵr eich bod chi'n mynd i gyrraedd eich cynulleidfa darged. I'r rhan fwyaf o fusnesau, mae defnyddio amrywiaeth o ddulliau hyrwyddo'n gweithio, rhai ar y we a rhai mwy traddodiadol. A pheidiwch a dibynnu ar anfon neges e-bost neu gynhyrchu un hysbyseb yn unig, dull cyson a threfnus sy'n sicrhau canlyniadau. Paratowch gynllun gweithredu ar gyfer marchnata hefyd. Bydd hynny'n tynnu popeth at ei gilydd ac yn helpu chi gynllunio, rheoli a chadw golwg ar yr hyn rydych chi'n ei wneud. Mae hefyd yn rhoi crynodeb sydyn i chi o'ch gwaith marchnata sy'n ddefnyddiol iawn. Felly, pwrpas marchnata yw eich helpu chi i ennill cwsmeriaid a'i cadw, a dyna un o'r prif feysydd y mae angen i chi ganolbwyntio arno mwyn llwyddo yn eich busnes. Pob hwyl gyda'ch marchnata.